Dalam ilmu tafsir itu dibahasakan bahwa engka tu dua kalima esso wenni tapuada. Iyanatu fattonci'na yamanenna kebutuhatta. Dua kalima esso wenni tapuada ihe. Iyanatu fattonci'na. Jadi makkeda anre gurutta, toli bacai sikkiri, indo'na farillau addampengnge. Sibawa toli bacai indo'na farillau doangengnge. Aga indo'na farillau addampengnge de? Pappaseng ogi mancaji sulu ri laleng lino manengnge. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi khairi sahbin fil aqwali wal a'mal. Amma ba'd. Masalah malebbi jamaah safari tasbih engka riamasei pole ku ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ada kaminang makessing ripuada, iyala sikkiri'i, sarekkuammengngi engkaki tuli nawereng pammase Puang Allah Ta'ala, na sebagai tanra asukkurukeng, de nengka nappettu narekki pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya manenna kajajiangngi kuridi, Bapak Ibu sekalian, agi-agi kajajiang kuridi, pammase tu. Agi-agi kajajiang kuridi. Kadammi idi rupa tauwe de makkada paccoba. Kadammi. Kadammi idi rupa tauwe makkada abala. Tapi iya manenna kajajiangnge kuridi, iyanaritu pammase. Nasaba pammase maneng, oleh karena itu, toli mappuadaki makkada, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Makanya natantangi Puang Allah Ta'ala. Makkadana Puang Allah Ta'ala, "Nikmat mana lagi yang engkau dustakan?" Tega pappenyamekku loko pabbelli, tega de gaga. Makanya sudut apapun tette'i madeceng. Yang penting engkaki sukkuru. Jadi sudut kehidupan apapun tette'i madeceng. Yang penting engkaki sukkuru. Makanya 25 nabi napaturu Puang Allah Ta'ala, nabi dan rasul. Engka maneng tu akkalebarakeng. Engka sogi makessing. Magi na makessing? Nasaba sukkurui. Engka toli malasa. Iya to. Sukkurui, tamai ri sesena to malebbi. Tapi malasa. Magi na mancaji malebbi? Nasaba engka toli sukkuru. Engka de nengka nabbene. Tapi toli sukkuru. Ya topa de namabbene, ya topa toli lellung. Te, tabayangkan. Maga peddina idi topa de to mabbene, idi topa to dilellung. Tapi yakkai ko ri Puang Allah Ta'ala to malebbi. Magi na mancaji malebbi? Nasaba toli sukkuru iku ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ajaki naengka mattunra-tunra, narekko engka kennaki, aja. Pammase maneng tu, pammase maneng. Aja makkada, "Wah, maneng kaje namakkue, magi nengka namakkue," aja bawanna. Pammase maneng, tiwi bawanni ku madecengi. Iya ku bicarana tu matoatta riolo makkada fakkalu bawanni la tau. Aja mu fakkalu abioi. Insya Allah, manyameng kininnawa kitu. Inilah makna salah satu daripada alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat enrengnge pappasalama ripatatteppangengngi ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata mancaji akkacoereng. Dan dengan bersalawat kepada Rasulullah, semua hajat kebutuhan kita akan terpenuhi. Saya ulangi, dengan bersalawat kepada Rasulullah, semua hajat kebutuhan kita akan terpenuhi. De wedding de. Makkuro ku beragamaki. Harus toddo puli tappu temmalara. Jaji agi-agi pura napuada Puang Allah Ta'ala, yakingngi makkada pasti. Yaku Puang Allah Ta'ala mappuada. Narekko idi elo mappuada, idi mappuada makkadaki insya Allah. Tapi narekko purani napuada Puang Allah Ta'ala, aja makkada insya Allah. Puang Allah Ta'ala pueloi. Mupaleleni adanna Puang Allah Ta'ala. Makanya ketika saya berislam, makkadaka pasti masuk surga. De wakkada insya Allah. De wakkada insya Allah. Pasti. Aga to naku beragama selleng ku makkada ma insya Allah, ku napueloi Puang Allah Ta'ala. Ayaseng. Madodo paha ya tu. Toddo memang ni. Makkada tamaka surga, surgata Puang. Ye. Yakinga magai nasaba 99 aseng nappunne Puang Allah Ta'ala dua napatallo. Aga ero napatallo? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. De namakkada Puang Allah Ta'ala Bismillahil Qahhar wal Jabbar. De. Nakkada Ar-Rahman Ar-Rahim. Iya. Jadi oleh karena itu Bapak Ibu sekalian, semua kebutuhan kita akan terpenuhi dengan senantiasa bersolawat. Makanya dalam ilmu tafsir itu dibahasakan bahwa engka tu dua kalima esso wenni tapuada. Iyanatu fattunci'na yamanenna kebutuhatta. Dua kalima esso wenni tapuada. Iyanatu fattunci'na. Jadi makkeda anre gurutta, toli bacai sikkiri, indo'na farillau addampengnge. Sibawa toli bacai indo'na farillau doangengnge. Aga indo'na farillau addampengnge de, toli tabaca. La ilaha illallah. Afdalu zikr fa'lam annahu la ilaha illallah. Iyanaro indo'na farillau addampengnge. Tennia ga pale ustaz indo'na farillau addampengnge de. Astaghfirullahalazim li wa li walidayya wa li ashabi huquqil wajibati alai wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wati ya qadiyal hajat. Tennia ga pale ya ustaz indo'na farillau addampengnge. Makana anre gurutta tennia indo'na itu eppona mi. Rekko ke indo'na, ala indo'na. Mana kalau ki male anak-anak. Ternyata kalimat la ilaha illallah iyanare indo'na farillau addampengnge. Aslinna ye. Iyatona naseng anre gurutta fattasawufu ede ada de nengka nabakke. Tuli tuo. Tuli tuo. Iyatona nassabari tamaki suruga. Itengkerengnge. Iyako fattasawufu. Iyatu kalimat la ilaha illallah ada tuo. De nengka nabakke, de nengka namate. Iyatonaro nassabari to tama suruga. Tania amalata. Tania amalata. Iyatu amalata tanre makkada atani. Ulangi firman. Iyatu amalata sempajangngede puasae tanre makkada ataki. Tania iyatu patamaki suruga. Manengka ustaz tania iyatu patamaki suruga. Setengah mate itu jokka massapari tasbih makkutui. Tania metto. Jadi iyatu patamba-tambami. Bennengnge amala'ta patamaki suruga, iwale siaga amala'ta pigau. Contoh, massafari tasbihki 100 taung. Contoh ye. Engka ke 100 taung ku massafari tasbih. Tapi engka 20 taung kapang. Engka di. Engka kira pattasbih 20 taung. Siattaunni je Safari Tasbih. Ye? 17 tahun. Masya Allah. Luar biasa. Jadi bennengnge katakanlah, mappegoki sempajang, mappuasaki Senin Kamis, mappuasa dauki, massidekkaki haji ke 100. Contoh. Iya. Tenniro. Nasaba magai bennengnge iyaro patamaki suruga, maka kita akan dibalas dengan 100 tahun di surga. Nasaba 100 tommi tau masompa. Jaji narekko ipasiwale'i, onrong ku surugana Puang Allah Ta'ala. Tetapi 100 tomma tau, magai nasaba iya patamangngekko ku suruga, pasompamu. Iya. Jadi tennia tu patamaki suruga. Aga pale de patamaki suruga, iya patamangngeki suruga ada bahasa yang kekal. La ilaha illallah. Iya. Iyanatu kalimat la ilaha illallah patamaki suruga. Makanya ending daripada masuknya kita surga, khalidina fiha abada. Magina khalidina fiha abada, nasaba la ilaha illallah ada mannennungeng. Iye. Elo ko puada, tea ko puada, tette na puada lena. Iyatu la ilaha illallah. Iye. Jadi makkeda anre gurutta, indo'na parellu addampengnge. Maka tosi pale naseng anre gurutta indo'na parellu addampengnge de. Nasengngi anre gurutta indo'na parellu addampengnge de nala contoi. Ciceng bawang ibaca nasosso maneng ro dosae de. Jadi tegi-tegi pura tengngarang aleta mabbaca la ilaha illallah, mappammula kutu namassussu la ilaha illallah tu makkokkoe. De nengka mapettu. De nengka mapettu. Iya. Tala contoi. Engka to kafere. Mappammula jajinna na kafere. Lettu 90 tau kafere. Iya. Nah, sekarang, ricappa umuru'na 90 taung, runtu'i patiroakku ri Puang Allah Ta'ala, tamai selleng. Itellai muallaf. Tamai selleng. Syaratna untuk masuk selleng nabacai, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Maka mulai 0, 1 tahun, 1 hari, sampai dengan 90 tahun, nasussu maneng dengan satu kalimat. ITT. Makanya orang muallaf itu, Bapak Ibu sekalian, mulai dari nol. Orang muallaf itu mulai dari nol. Teppa mapaccing, de' dosana. Tau baru-baru de tama selleng. Magai, nasaba purai nabaca indo'na parillau addampengnge. Makanya, narekko engka to tama selleng, de' nassa narekko nabacami astagfirullahalazim wa atubu ilaih, de' nassa. Harus pa nabaca asyhadu an la ilaha illallah. Iyanaro indo'na parillau addampengnge. Jadi aja tallupai iyaro. Tuli tala sikiri. Ya, la ilaha illallah itu banyak penjabarannya. Ya, ku makkadaki subhanallah berarti la ilaha illallah. Ya, ku makkadaki Allahu Akbar berarti la ilaha illallah. Gitu. Pokoknya mabbettuangi la ilaha illallah. Selanjutnya, narekko wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, iyaregi salawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Magatosi namakkadaki indo'na parillau dongengnge. Jadi seddi indo'na parillau addampengnge, seddi indo'na parillau dongengnge. Makanya makkada anre gurutta pa tasawufu ede, bennengngi teako bello-belloi parillau doammu, iya bawanna tu mubaca. Iya ko marillau doaki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Selesai. Magai natutu manenni, nala manenni. Magai nasaba salawat indo'nai parillau dongengnge. Napattuju alena. Makanya itu salawat ede doa metik. Ya, tanya manual. Ya, apa ini tapahangi sengi metik, motoro mi bawa sibawa oto. Namo parello doang kato metikna. Dari dulu itu metik. Idi mi mana kasing-kasing parello doang metik. Ya sengi metik, bettuanna nastel alena. Gigi satu, gigi dua nastel alena. Tergantung dari gas. Ero yasengnge metik. Salawat ede doa yang metik. Aga bettuanna metik? Agi-agi kebutuhatta napattuju kuro. Contoh, kallolo. Kallolo magala masalah aga kebutuhanna kallolo ede. Contoh kallolo iye. Atau duda. Aga biasa kebutuhanna duda ede. Lo mene. Aja bawang taganrusu bawang ni massalawa. Taganrusu bawang ni, maka dia akan terarah. Napattujuki ikut makkada parellu mopo je, iko magala mopo, wedding mopo mene. Iye, wedding mopo. Iye. Tapi duda malolo-lolo ede, iye kuangsana macucuanni jana, issenni aleta. Gitu. Tapi ku makkada de, Pak Yesus magala mopo, ya ku makkada ki magala de magaga. Jadi dia akan terarah ke situ. Iya. Ibu-ibu begitu juga. Ai, marejji je makkakku pakkatungeng ede. Siladde mato kasi makkareso lakkaiku, tapi de nulle genne ede. Maka perbanyak salawat. Nasaba nigi-nigi mamalakangi salawat, insya Allah masagenai atutungenna. Pa iya tu idi sappa masagenai, tennia to sogi ede. Tennia to sogi e. Apa sisala tu yasengnge tau sogi sibawa tau mega waramparanna. Sisala, Pak. Iye, sisala. Iya idi sappa ede, iya masagenai sogi e. Iya. Iku yaseng carana sogi na degaga tu motoro mi tu mubolehe, iya tu lagi motoro cua. Menengka sogi, sogi yasenna. Nasaba magai toli masagene ininnawanna, masagene pakkineddinna. Iya nanre tawede nanre mato. Manre te Kentucky Fried Chicken, manre mato Kentucky Fried Chicken. Gitu. Mangoto tawe, mangoto matoi, cuma demi gatona. Kamakero. Jadi sisala tu to mega waramparanna sibawa to sogie. Tega sengnge to mega waramparanna, engka to mega waramparanna tapi tennia to sogi. Engka to mega waramparanna, mega tona. Tapi tennia to sogi. Magi na tennia to sogi, nasaba dena nulle mangoto ede. Magi, keponi. Nakenna asam urat. Re. Kamakuro. Magene yaseng to mega mi waramparanna tapi tennia to sogi. Memang mega waramparanna, tapi de wedding manre Kentucky Fried Chicken, de wedding manre nanre, de wedding manre iti. Magai, iya wedding nanre kentang mi. Magi na kentang. Nasaba nakenna penyakit gula. Berarti mega mi waramparanna, tapi de nasogi. Yapu idi, wah, magala mopa, pede macoe wita, pede magala manre ulu bembe. Pabbura naseng, Ustaz. Kada kawa hebat tu ya. Jadi dengan salawat. Nah, saya kembali kepada ibu-ibu. Pak, ibu-ibu biasa kasi nakenna iye. Pak, makkareso mato lakkaita. Tapi biasa masussa siladde patujui. Maka salawat itu yang akan mencukupkan. Dia terarah. Jadi makkada banyak, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, ganrusu bawang ni sampai 100 kali. Nasaba memang parentana Nabitta, nasuro mettoki Nabitta massalawa ri saliweng sempajang. Standar ini SNI. Jadi de wedding kurang. De wedding kurang salawa. Maka Nabitta, "Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi kulla yaumin mi'ata marrah." Eh, sininna to mateppe ede, assalawakko mennang lao ri aleku, naseng Nabitta. Kulla yaumin mi'ata marrah. Ilaleng tungke-tungke essona ekka 100. Ekka 100. Allahumma salli wa sallim alaihi. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah. Maka sempurnalah. Jadi de mangkitu ladde. Marippe yasengnge agama. Ndak terlalu susah. Nasaba magi engka pattoncina. Ah, cuma narekko loki bello-belloi, pabia mega to sapa mabello-bello. Ah, cocok ditambahin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Dan seterusnya. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tadarru'ana wa takhassyu'ana wa ta'abbudana wa tammim taqsirana ya Allah ya Rabbal alamin. Mabello ni. Itu tu ni Al-Fatihah. Gitu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad bi barakatil Fatihah. Wa kasi pale bi barakatil Fatihah. Kato tambai bi barakati wa sirri wa karamatil Fatihah. Belli ballo-balloi. Padahal sudah cukup dengan salawat. Iya. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati. Nah, kalau sudah begini modelnya, maka perlulah kita mengaplikasikan. Jadi, loni ijaga iyaro denre kalimat ede, la ilaha illallah sibawa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, loni jaga. Ya, terutama di dalam salat. Terutama di dalam salat, tapagellori iyaro bacana kalimat la ilaha illallah dengan kalimat salawat. Tapagellori iyaro. Iya. Makanya makkeda anre gurutta narekko massempajakki, makkeda adanna panritata. Al wasiyatu min zahab. Iza kunta ala shalah fahfaz qalbak. Narekko engka ko ri laleng sempajang, fahfaz qalbak. Iya, jagai atu atimmu. Aga bettuanna ijagai ro ati ede? Bettuanna pertama untuk menjaga hati kita senantiasa pagellori ero kalimat la ilaha illallah, tetap tungke. Tetap tungke engkaki ri lalenna. Iya. Makanya nasaba engkaki ri lalenna, sebelum massempajakki, ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Bettuanna idi maneng, Puang. Puangku, ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Kalau tarikatnya Ali karramallahu wajhah, natambai. Natambai kalau tarikatnya. Jadi, yako Ali karramallahu wajhah makkedai, "Ya Rabbi, kafani izzan an takuna li rabban, wa kafani fakhran an akuna laka abdan." Yako Ali. Sebelum massempajang. Iya. Ya. Jadi, yako iya purana makkeda, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi," saya mau amalkan juga zikir daripada Ali. Pekko carana ipacenggongi aleta ku ri Puangnge dengan mengucapkan kalimat itu, zikirnya terkenal sekali itu, zikirnya Ali. Makanya salah satu bahagian daripada Ali dikatakan karramallahu wajhah, nasaba iya mettoro. Ya Rabbi, kafani izzan an takuna li rabban, wa kafani fakhran an akuna laka abdan. Puakku, genne ladde'na, sukku ladde'na. Iya toh. Saya sudah merasa terhormat. Iya. Kafani izzan an takuna li rabban. Nasaba iko mancaji puakku. Iya. Saya sudah sungguh merasa terhormat. De gaga puanna laingnge. De gaga puanna batu, de gaga puanna salo, de gaga. Ah, ini bawang. Ya Rabbi, kafani izzan an takuna li rabban. Saya sungguh merasa terhormat nasaba iko mancaji puakku. Wa kafani fakhran an takuna li rabban. Wa kafani fakhran an akuna laka abdan. Dan saya sungguh merasa bangga. Gitu. Karena saya telah menjadi hamba buatmu. Jadi bangga kita menjadi hamba. Bagaimana bentuk kebanggaan kita menjadi hamba? Ya, naru denre. Gitu. Kita bangga, mattongeng-tongengki laleng sempajang. Aja'ni sola-solangi sempajatta. Karena itu sempajang itu berefek. Gitu. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Jadi aja lalo napuraki massempajang, kemudian sesudah kita salat ada efek daripada kemungkaran. Aja, nasaba itu sempajang ede biasanya adalah tanha anil fahsya. Tanini. Iya. Jadi, iza kunta ala shalah fahfaz qalbak. Bias daripada itu semuanya, natambai panritata. Itu, loki mita tauwe di makkada magelloni sempajanna, matanrani makkada magello tongenni sempajanna, ita si modele'na. Ya toh? Ita modele'na. Wa iza kunta ala ta'am fahfaz khalqak. Itu modele'na. Iya, ku engka to magello sempajang, jokka loki misseng to magello sempajanna, jokka bani ku bottingnge itai. Iya, ku engka kutu takkabo-abo, de'na maringerrang mala pakkanriang aide. Pamakkana itu kuro. Iya, pangka tongatto je tau mala pakkanriang ku bottingnge, de wedding onro makkali cubu mammusu. Wedding. Iya matu-matu sipolenna nasesai. Iya wasengnge. Iya nasituju-tuju ya deh. Ya, jadi, iza kunta ala ta'am fahfaz khalqak. Narekko engka ko ilaleng anre, jaga itu tindak tandukmu. Itu tomatoatta ko manu makkada, itembo aja lalo naseng muanre macceppa pada bali samilangnge. Iku mada macceppa pada bale samelangnge. Iya ku iya riolo teppa natabbuka to matuakku. Tennia ku bale samelang. Teppa natabbuka. Ternyata iya nakkatai. Dijaga itu. Datang teori barat, kaitannya dengan kata panritata, iya tu bara ede ternyata de naelo. Iya pu idi ogie ku manreki, iya matu pake mattempu. Engka senruna gaga ede, iya matu denri pake si massi. Malah. Jadi maddekke mani pura commi. Pakkatenninna senrue, iya ku bara de metona naelo sibawaki manre. Iya. Makanya aturan barat mengatakan, iya na ya, iya na de mupaccing, iya mupake massenru mala kaju, massenru mala cobe-cobe. Aja ne to mupake. Biasa itu model makkada kan, mappasi ota-ota anggota ede. Jemmeppa. Karena memang begitu, jaga itu. Iya. Ite modele'na. Oh, iya ku engka acara-acara, ite modele'na siagaki sibawa. Iya ku sikira-kira malaka sikira engka anggota de naruntu. Ijaga mana ya? Itu bahagian daripada efek daripada salat. Iya ku de'pa namakkuro, apalagi ko engka Columbus. Pangka to gare ko de tu ya wisseng kaya sing Columbus. Mangacare kasi tau bali bolana. Depa napettu tamunna, wendo maddoko talagaruni. Mallaling-mallaling. Ye. Mallaling. Jaji sampe-sampe malongko kasi punna sarai. Ya bangsa bahaya. Ya mega makku oroane wita. Oroane wita mega makku. Iya. Magala ladde maddoko. Aji maddoko na mega to polena tawe. Mega to polena tawe. Iya mi ku narekko cappuni to polena macam to tu punna sarai de natiwi mati tu bali bolae. Ya tosi na katonga to je kasi bae mati ni punna sarai. Cappu maneng gaga ede. Ya si passali, ya si nagalungkang. Makkada ka Columbus asli ya tu. Iya. Makkuro aturanna agamata karena ada efek daripada salat. Bagaimana lagi efek daripada salat? Nasambung siapa panritata? Nasambung si. Wa iza kunta bainan nas fahfaz lisanak. Narekko engka ko ri tengngana tau ega ede, jaga tu lilamu. Aja mu matempo bicara. Rekko sitinaja te mattalafuakko, attalafuakko. Rekko sitinaja mu akkandiki, akkandikiwi. Gitu. Makanya biasa kaya nateggo tau ede. Maka di naseng ustaz. Daripada ku, pak mega tu ya, wemmo limanna. Makkada, ya ku wemmo limanna tau biasa kan nampara te makkada mana kamu wemmo limanna. Gurumu memang ga? Makkada ka iya tu yasengnge maremmo lima, tanya makkada guru bawang. Pertama guru, gurutta, tomatoatta gurutta. Yang kedua ada orang yang dituakan dan kita yakin dia membangun Islam, dia memperjuangkan Islam. Nama contoh cedde naidi. Cium tangannya. Nasaba pejuang mana ya tu? Iya. Engka tomatoa. Iya, asal engka sahabatku engka tomatoanna tetep wemmo limanna tomatoanna. Bukan karena apa, saya takzim kepada sahabat saya. Jadi bukan saya takzim kepada orang tuanya, tapi saya takzim kepada sahabat saya sehingga saya cium tangan orang tuanya. Sehingga ro sahabatku makkaro anggota ede. Makkuro yasengnge kita jaga. Ya, jadi dalam bergaul itu harus ada tata krama. Ya. Fahfaz lisanak. Aja na sembarang elo ipau. Ya. Sehingga dalam budaya kita orang Bugis, itu idi Ogi ede de tu sembaraki masuro. De sembaraki masuro. Apa iya bangsaku, bangsaku ya assalam macuan ya tu masiri na ya majel makkada ya, aja oleh itu cinampe. Masiri lah. Ya ku ada ku. Asal macuan ya. De sembarang maka aja lah nah. Nah. Dalam ngati kuah aslina rungi ya. Dena cocok. Mattaratteki, nasaba engka macui tauwe. Idi'na. Iko pale loki massuro mello tabe ki, tabe addampengka maraja mello tulung akkasi. Iko wedding apa de urapi. Iya. Iko weddingi. Ini ku makkada de wedding, pajani. Makkuro. Jadi tidak ada kesombongan yang muncul. Pamakkekue Bapak Ibu sekalian, pede mega waramparanna weje. Sembarang je no napada, aga to iko, namanu, namanu. Ika sidi to peddi e, de gaga sabbaraka bawang. Isappuru bawang arota to peddi e. Paide kasi to peddi e de tu, duang rupa bang modalata. Docilita tina tigarota. Ya ku salah docile de, salah toni tigaro e, biasa tu sialan ni kae. Apa itu peddi e tu, biar itu modalata ini kasi to peddi e. Docile asal mupadecengi, docilita kasi aman itu. Sibawang ketoni cede cigaro ede. Ya karena itu. Ya ku docili salah, tigaro salah, nappa loko pakacece itu peddi ede. Leseko. Iya. Jadi, wa iza kunta bainan nas fahfaz lisanak. Padecengi ette-etteta. Nasaba iyatu yasengnge temu tu dena sembarangan, sembarang lifau. Idi ogi ede, idi iko, pada-pada mi bettuanna. Tapi maladde sisala. Idi iko, napada mi je ustaz roe, cocok ni. Tapi narekko idi to kere-kereng, nappa makkadaki idi matennang. Tapi narekko makkadaki iko na to kere-kereng, pede kere-kereng. Iya. Nasaba sisala mettai yang terbiasa mendengarkan kalimat itu. Makanya, pagellori itu modelna situasinna kampongnge. Lontara to riolota makkeda makkuhe, mattuttung ri ade, mappesanre ri sarae, mattangnga ri rapangnge, mattaratte ri wari'e, mappugau ri abiasangnge. Iya. Jadi makkuro. Jadi aturan orang tua kita dulu de mega ladde pasal, de mega ladde undang-undang. De mega ladde. Makkadami mattuttung ri ade. Agi-agi ade'na tauwe accueri. Accueriwi. Aja makkada de kucacce tu ada. Doding. Accueri ade'na tauwe. Tapi iyaro ade' ede mappesanre ri sarae. Aga sengnge sara? Agama. Iya ku sicocokmu agama ede, paccueri bawanni. Accueri bawanni. Siade sicocok je iyaro. Iya ku masyarakat e sekitar rata-rata napoji mabbaca doang, accue to ko mabbaca doang. Iya ko makkada masyarakat sekitar situ de napoji mabbaca doang, aja mabbaca doang. Iko bawang mabbaca doang lalemu. Ndak perlu susah. Ya, di Bugis masih banyak cara itu. Mega tolo tumpai. Aga iyaro baca doang. Bid'ah. Dewa dena kage tu, dena kalettu. Anu kaje dena lettu. Namakkeda hadisna Nabitta, "Iza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min salasin, sadaqah jariyah, ilmun yuntafa'u bih, waladin salihin yad'u lah." Aga bettuanna pada napuada Nabitta ero? Anak saleh yang senantiasa mendoakan, nappa engka makkada de nalettu pada luluammu. He, macca watu na Nabitta. Lettu. Iya. Iko di mateppe makkada de nalettu, tamana pada kuburan pokiring aku. Sama kuro, lettu. Iya. Manessa makanya senantiasa kirimkan itu. Iya. Terakhir, ar-rabi, terakhir yang keempat. Wa iza kunta baital ghair, narekko engkako ri bola laingnge, bolana to laingnge, fahfaz basarak. Jagaiwi matammu, jagaiwi pakkitammu. Aja mu apa engka to tau, wah, lile matanna. Naita maneng, oh, kulkas baru, oh, kulkas matoa, oh, gorden riolo. Naita maneng. Makanya sunnah Rasul, narekko mattamuki ku bolana tauwede, aja to mangolo laleng. Aja to mangolo ilaleng, tapi mangolo isaliwekki. Magai? Ya, engka gamma anak dara leta-leta atau bagaimana-bagaimana. Itu anjuran kita, anjuran agama kita. Jadi, ku bertamuki, ya, aja to mangolo laleng, tapi abbukoriwi, angolo pinteki. Jadi, tei-tei kadera mangolo pintu, makanja itu. Ya, siojo nagae. Magi na siojo nagae de? Apa makku metoro? Jadi, iya ku iya tuda ku seddi bola tetteka mangolo tange. Tetteka mangolo tange, jaro abbukori tange. Asal tama ka ku bola de, magai pertama. Biasa ka na pak guru-guru ku, biasa guru mencaku makkuro. Tapi tanya ka apa menca? Engka biasa guru mencaku. Makkeda ku tama ka ku bola na, makkuro modelena. Angole pintu ede nasaba magi uppana mabbokori pintu ede bahaya tu. Nakelo ko tau ede. Itu modelnya. Jadi pake manu, iyatu pamancai pake manu. Ite gare manu mangarangnge. De gaga manu mangarang nabbokori pintu e. Ite. De gaga. Tette nangoloi babangnge to? Pasti. Magai nasaba teori pamenca napake. Pasti. Di samping memang begitu aja aturan agama kita. Adab. Jadi adab ya. Jadi yang saya bilang tadi itu adab. Jadi berkata yang baik, mencium tangan itu adab. Bukan akhlak. Ya, tapi selain akhlak, adab. Cium tangan, mattabe ri yolona tomatoatta. Itu adab, bukan akhlak. Mana yang dimaksud dengan akhlak? Akhlak itu yang masuk dalam kategori akhlak itu adalah jujur, as-sidik, as-sidik. Jujur. Nigi-nigi magala makkaresi itu adalah akhlak. Bekerja keras. Itu yang dimaksud dengan akhlak. Tanya cium tangan, ya, sengaja akhlak. Makanja tu akhlakna nana ede. Na cuma tanganna tu mato ede. Tanya akhlak itu adab. Ada beda. Akhlak itu pekerja keras. Itu akhlak yang baik. Jujur. Itu akhlak yang baik. Sportif. Itu akhlak yang baik. Iya. Iya. Jangan suka berbohong. Iya. Itu akhlak yang baik. Makkuria sengnge, jadi tafasisale sengnge ade sibawa akhlak. Akhlak itu memang dianjurkan sama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu Nabitta pekerja keras. Nasaba memang misi daripada ajaran Rasulullah, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Jadi makarimal akhlak itu Nabitta de namelo manre narekko tania alena makkareso. Pura piha makkareso nappa manre. De namelo. Ipoji ladde iku amurena, pangulutta Abu Thalib. Ipoji ladde, sampe-sampe onri pojinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iponri yolo jolo anrena Muhammad daripada Ali. Onri pojinna. Tapi iyaro Nabitta is'al. Naisseng alena. Iyaro Nabitta is'al. Gitu. Lo jolo makkampi. Polepi makkampi, nappa nrewe manre, kuntu patalang. Jadi beccu mopi Nabitta iyatu memang pekerja keras. Akhlak tidak mau ambil haknya orang. Nabitta beccu mopi de namelo male hakna tauwe de. Beccu mopi. Tegi ero wettunna ipasusu ku Halimatus Sa'diyah. Ipasusu, ipasusu kuri atau de namelo. Banna mette Nabitta makkeda tania hakku iyatu. Anunna silessurekku. Iya. Padahal iyaro suwali de keppe, de namallise. Jadi makkeda si pangulutta Halimatus Sa'diyah ku lebih ku he. Tapi nasaba tei mattegu-tegu de naelo, akhirnya lette ku suwali. Lu mau diapa? Terpaksa ipasusu ku keppe, sisenna susu mallise. Bettuanna de namelo male hakna. Bahagian ini pula masuk dalam kategori sufi. Ya, jadi jalan-jalan sufi itu masuk. Jadi bukan jalan sufi itu tuli monro masiji ede, de nalo makkareso. Tania jalan sufi itu. Bukan jalan sufi, bukan jalan wali itu. Tuli monro ba masiji, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa kabo galunna. Tania jalan sufi itu. Salah itu. Jalan sufi adalah kerja keras. Iya. Iya, ko engka to naseng alena sufi. Tuli monro bawang masiji ede, monro kabo galung. Engka iya galunna tapi kabo. Engka impanna tapi de lise'na. Cupa bawang lise'na. Wa tuli monro bawang masiji e. Bukan jalan sufi itu. Jalan sufi adalah akhlak. Akhlak itu dia efek daripada ini. Dia bukan lori. Jadi, Ibu sekalian, makkuniro wala denre jadi sebagai kesimpulan, tapadecengi anutta, utamanya ro denre dua ede, dua fattonci la ilaha illallah dengan salat indo'na farillau addampengngede sibawa indo'na farillau doangngede. Saya kira demikian. Sekian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.